بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Вай 21-й урок ю. Вай хӀинца дӀайуьйлуш йиъ правило ю. Правило сукунирован нун танвин дуй, сакин долуш долу нун танвинна, церан йиъ правило ю, цуьнца хотталуш уьш ю вай хьаэцар еш. Дуьххьара ихфа ю, идгӀам ю, икълаб ю, изхӀар ю. Церах первойниг ихфа хьаэцар ю вай. Ихфа. Иза хӀун ду хьуна аьлчи, нагахь санна сакин нун я танвинан тӀехьа ихфа хьарфех цхьа хьарф дагӀахь, ихфа хьарф шорш ду, хӀокхерах цхьаъ сакин нун я танвин тӀехьа дагӀахь, вай гӀуннат ялош сакин нун танвин къайлахьор ду. Иза определение нохчийн маттахь Ӏаламо луучунна. Цул тӀаьхьа масалш дӀадоьшу вай меттера гойту вай. Каждый разный примерш йоккху ялийна кху. ТӀаккха ман сакъулат. Сакин нун деана, цунна тӀехьа син деана ихфа. Ман сакъулат. ГӀуннат ялур ю, нун полный гуш доккхур дац. Ман заллази. Нун полный гуш ца доккху, гӀуннат ялур. Ман залама. Иштта кхидӀа. Ман дассаха. Фаман табиӀа. Ман тӀагӀа. Ман заккаха. Ман сабакъа. Ман садда. Ман кана. Ман къада. Ман фаӀала. Ман далла. Ман жаа. Ман шаа. То есть нун къайла доккху вай. Полный хьа ца волу вай. ГӀуннат ялош, нун къайла доккхуш, гӀуннат ялош хьадоьшу вай уьш. Так, так, так. Подсказка муха хир ю? Гойту хӀинца йоккху хьокху. Къуръан чохь, масалан. Подсказка цхьаъ. Отличить ихфа в Коране можно отсутствием сукуна на нуне перед буквами ихфа и чуть смещение танвина перед его буквами. Первое, хьо меттехь сакин нун тӀехь нун ду, йо, тӀейиллина, горг сукун елхьа, цхьа ма йоцуш просто. Ша нун хир ду диллина. Значит, тӀаккха вайна сразу хуур ду. Иза ихфа юй. То есть, тӀаккха правило цхьа Ӏамийчи хьуна, Къуръано гойтуш, тӀехь билгалонаш кхо йитина Къуръан тӀехь. Меттехь тоже анфусахум. Иццу нун тӀехь хӀума яц, значит, уже ихфа ю хаам боху. Ца ихфа яцахьара, тӀейиллина ши цхьа хьарк хир яра. ХӀу меттехь наран, иццу тӀе лиллина йолу танвин, жим дӀасегӀан юкъ. Значит, уллехь елхьара. Иза кхин правило хир яра иццу, но жим дӀасегӀан хилар, иза подсказка ю ихфа. Наран зата. Так, сурат дӀадоьшу. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان. То есть, хӀу меттехь деана уже ихфа. Кхин цхьа правило даккхийти вай. Нун тӀехь хӀума яц, подсказка уже. إنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ХӀокху правило первый, сод тӀехь фатхьа еана дела, истиӀла том деш. Бан тӀехь сукун еана, къалкъале тохадалийта иза. Ра, тӀаккха сод чу сукун ялийна вай, хӀокху кӀелахь касра елахь. Цуьнан хьалхарчун сукун ю, цуьнан хьалхарчун фатхьа ю, значит, ра том деш деза вай. بالصبر.